Iraan näeb, kuidas tema terroristlik plaan Pärsia lahes kokku kukub, sest Kuveit otsustas loobuda ettevaatlikust seisukohast ja tegutseda islami revolutsioonilise kaardiväega seotud meeste vastu, enne kui oht piirkonnas ise kasvab. Sel neljapäeval, 14. mail 2026 reageeris Teheran raevukalt pärast seda, kui 4 iraanlast peeti kinni laeval, mida süüdistati tegevuses Kuveidi tundliku piirkonna lähedal. Ja välisministri Abbas Araghchi vastus tegi selgeks poliitilise löögi ulatuse. Islamivabariik süüdistab, ähvardab kättemaksuga ja püüab end ohvrina näidata. Kuid keskne fakt on see, et veel üks Araabia lahe riik hakkas revolutsioonilist kaardiväge käsitlema otsese ohuna, mitte puutumatuna jõuna. Iraani režiim on alati panustanud varjatud hirmutamisele, väikeste paatide, merealase surve, piirkondlike liitlaste ja tulise retoorikaga, et naabreid hirmutada. Aga nüüd on see mehhanism paljastatud. Samal ajal kui Trump suurendab survet Iraanile, Washington karmistab blokaadi, Hiina tunneb Ameerika surve raskust ja Pärsia lahe liitlased hakkavad näitama, et nad ei taha enam elada põlvili Teherani väljapressimise ees. Ma räägin sulle sellest kõigest kohe, aga nüüd tahad sa kindlasti olla kanali tellija, et olla hästi informeeritud, saada reaalajas infot ja nautida parimat ajakirjanduslikku kvaliteeti, mida kunagi nähtud. Os Autos versus Standard, Milson Alves. Tegevus toimus Bubia piirkonna lähedal, mis on tundlik ala Kuveidi põhjaosas, Pärsia lahe ääres ja lähedal marsruutidele, mis ühendavad Kuveiti, Iraaki ja Iraani. Kuveidi võimud väidavad, et 4 meest olid seotud islami revolutsioonilise kaardiväega ja üritasid meritsi siseneda Kuveidi territooriumile. Teheran omakorda väidab, et alust rünnati ebaseaduslikult ja nõuab kinnipeetute kohest vabastamist. Ja siin ongi konflikt. Kuveidi jaoks oli see julgeolekuoperatsioon infiltratsiooni vastu. Iraani režiimi jaoks muutus see ettekäändeks kättemaksu retoriikale. See asjaolu on oluline, sest Kuveit ei tegutse üksi. Viimastel päevadel on ka teised Pärsia lahe riigid hakanud Iraaniga seotud võrgustike suhtes kindlamat joont hoidma. Wall Street Journali raport tõi välja, et mitmes piirkonna riigis on läbi viidud operatsioone väidetavate Iraani sabotaaži võrgustike vastu, mille käigus on toimunud vahistamisi ja nurjunud plaane. See näitab hoiakuta muutust. Vana hirm Teherani provotseerimise ees hakkab jagama ruumi selgema otsusega. Takistada revolutsioonikaardil väikeste paatide, kohalike rakkude ja piirkondlike liitlaste abil hirmu levitamast. Iraani reaktsioon paljastab kõige tundlikuma koha. Islamivabariik oskab ähvardust poliitilise relvana kasutada. Kui ta kaotab maapinnal mõjuvõimu, püüab ta karjumisega autoriteeti taastada. Abbas Araghchi väitis, et Kuveit oleks tegutsenud ühe saare lähedal, mida Ameerika Ühendriigid kasutasid Iraani ründamiseks ja süüdistas kuveitlasi lahkhelide külvamises. Aga see ütlus reedab ka Teherani ja kaudse surve kaudu tegutsema harjunud revolutsioonikaardi ebamugavust. Nüüd näevad nad oma tegusid paljastatuna ja oma mehi kinni peetuna riigi poolt, mis varem vältis otsest vastasseisu. Trumpi valitsus on selle surve peamine telg. Kui Kuveidi juhtum Pärsia lahes plahvatab, jätkab Washington Iraani režiimi lämmatamise strateegiat mere, diplomaatia ja luure kaudu. Ameerika Ühendriikide keskväe juhatus teatas, et Ameerika väed on Iraani sadamate blokaadi ajal juba suunanud ümber 10 laevu. Nad lubasid humanitaarlaevadel läbi sõita ja muutsid laevad tegevusvõimetuks, et tagada reeglite täitmine. Teises uuenduses jõudis ümber suunatud kaubalaevade arv esimese operatsioonikuu jooksul 70 nii. See mõjutab raha, naftat, varustust ja Iraani võimet oma sõjavõrku ülal pidada. Valge Maja avaldab samuti Hiinale survet. Trumpi visiit Pekingisse sobitub sellesse olukorda kui tugev poliitiline manööver. Ameerika president saabub, et arutada samaaegselt kaubandust, julgeolekut ja Iraani. Reportaažid viitavad sellele, et Hiina ettevõtted arutasid salajast relvamüüki Iraanile 3. isikute kaudu. Samal ajal süüdistavad Ameerika ametivõimud ka Hiinaga seotud struktuure Teherani abistamises, satelliidipiltide ja tehnoloogilise toega. Peking eitab osa neist süüdistustest, kuid Ameerika surve sunnib Xi Jinpingit iga sõna hoolikalt kaaluma. Trumpi sõnum on lihtne.
Kes toetab Iraani režiimi, maksab samuti poliitilist hinda. See detail muudab Kuveidi rünnaku kaalu. Tegemist ei ole ainult ühe merel toimunud kinnipidamisega. See kuulub sündmustahelasse, kus Iraan kaotab piirkondlikku kindlustunnet. Reutersi andmetel olevat Saudi Araabia alustanud salajasi rünnakuid Iraani vastu, kui piirkondlik sõda laienes. Teave tugines Lääne ja Iraani ametnikele, kes olid teemaga kursis ning viitas vastumeetmetele Iraani positsioonide vastu. See tugevdab arusaama, et Pärsia lahe riigid loobuvad poliitikast, kus nad lihtsalt taluvad droonirünnakuid. Ähvardused ja sabotaaž. Nad hakkavad igaüks omal moel vastama, samal ajal kui Washington hoiab laiemat surveraamistiku koos. Araabia Ühendemiraadid ilmuvad samuti sellele mängulauale. Benjamin Netanyahu kabineti teatel tegi Iisraeli peaminister salajase visiidi Emiraatidesse sõja ajal Iraaniga. Kuid Abu Dhabi eitas seda avalikult. Hoolimata eitamisest ärritas selle versiooni lihtne lekkimine juba Teherani, sest see puudutab punkti, mida režiim kõige rohkem kardab. Praktilist lähenemist Iisraeli ja Pärsia lahe Araabia riikide vahel Iraani laienemise vastu. Nabrid näevad revolutsioonigardiväge otsese ohuna, mitte austatud jõuna. Hormuzi väina küsimus süvendab seda isolatsiooni veelgi. Ameerika Ühendriikide välisministeerium teatas Reutersile, et Marco Rubio ja Wang Yi arutasid vastuseisu laevadelt väina läbimisel võetavate teemaksude kehtestamisele. See tabab üht Teherani lemmikkaarti, muuta maailma kaubanduse elutähtis marsruut väljapressimise vahendiks. Kui isegi Peking, Iraani suur energiaost ja strateegiline partner, on nõus rääkima Hormuzi väinas kehtestatava mereteemaksu vastu, saab Islamivabariik aru, et tema ähvardus muutub kalliks isegi tema liitlastele. Asja lugu aitab mõista, miks Kuveidi samm on olulisem, kui esmapilgul paistab. 1987 aastal operatsiooni Ernest Will ajal Ameerika Ühendriigid hakkasid Kuveidi naftatankereid Pärsia lahes saatma, pärast seda, kui Iraani ja Iraagi vaheline sõda ohustas energiavoogu ja pani Kuveidi laevad ohtu. Tol hetkel otsis Kuveit väliskaitset, et ellu jääda sõja surve all, mis levis üle mere. Nüüd on olukord teistsugune. Kuveit ei paista enam ainult kaitset paluvat, vaid tegutseb ka Iraani struktuuriga seotud kahtlusaluste vastu. Varem püüdis üks väike Pärsia lahe riik pääseda risttule eest. Täna näitab see sama piirkondlik loogika, et ka väikesed riigid on õppinud infiltreerumist tuvastama, operaatoreid kinni pidama ega lase revolutsioonikaardiväel muuta lahte hirmutamise tagahooviks. Teised riigid on juba tõestanud, et miilitsad ja paralleelsed jõud kasvavad ainult siis, kui nad leiavad naabreid, kes kardavad reageerida. Iisrael vastas aastakümneid Iraani toetatud rühmituste rünnakutele Liibanonis ja Gazas, sest mõistis, et kui lasta ohul piiri lähedale kinnistuda, tuleb hiljem selle eest kõrgemat hinda maksta. Jordaania karmistas samuti meetmeid Süüriast pärit salakaubaveo ja infiltreerumisvõrgustike vastu, mis on sageli seotud miilitsate ja narkokaubanduse ning Iraani teljega seotud marsruutidega. Bahrein on omakorda süüdistanud Iraaniga seotud rühmitusi oma siseturvalisust destabiliseerida püüdmises. Muster on selge, kui Teheran ei suuda edasi liikuda tankidega, proovib ta seda teha paatide, rakkude, kohalike liitlaste, rahastamise ja psühholoogilise surve kaudu. Nüüd sõltub järgmine samm Teheranist. Kui Islamivabariik muudab Abazarahti ähvarduse sõjaliseks tegevuseks, võib see avada veel ühe rinde. Just siis, kui ta juba seisab silmitsi Ameerika blokaadiga, Hiina umbusaldusega, Araabia reaktsiooniga ja Iisraeli survega kulisside taga. Kui ta taandub, tunnistab ta, et väiksem Pärsia lahe riik suutis tema struktuuriga seotud mehi kinni võtta ilma kohest hinda maksmata. Seetõttu kõlab kättemaksu jutt jõuliselt, kuid samas ka närviliselt. Režiim peab näima ohtlik, et varjata tõsiasja, et teda jälgitakse, ümber piiratakse ja paljastatakse üha enam. Mina olen Milson Alves, rahvusvaheliste suhete asjatundja ja minu eesmärk on hoida sind iga päev tõega hästi kursis. Uudiste lingid leiad videokirjeldusest. Pane sellele videole like, telli kanal ja vaata lõpus kindlasti kommentaare, et olla veelgi paremini seotud Milson Alvese kogukonnaga.